2010-мӗш ҫулта Чӑваш Ен Правительстви 200-е яхӑн объекта ҫутӑпа тивӗҫтерме килӗшӳ ҫырнӑ. Ҫак программӑн пысӑк пайне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Анчах та йывӑрлӑхсем те пур. Хӑш-пӗр яла паян кунччен те электричество ҫитмен. Куншӑн кам айӑплӑ? Тата лару-тӑрӑва йӗркене кӗртес тесен мӗн тумалла? Малалла тӗплӗнрех. Шупашкартан Ягудар ялне ҫитме 8 ҫухрӑма яхӑн. Цивилизаци вара кунта халӗ те ҫитмен-ха. Ҫак урамри ҫуртсене 20 ҫул каялла туса лартнӑ. Ҫурт тӑвакансем хӑйсемех ҫутӑ пӑралукӗсене туртнӑ. Эпир пурӑнма пуҫланӑ чухне кунта света пулман, ҫулӗ те пулман. Ялӗ ӗлӗкхи ял пекех пулнӑ. Светпа пӗрмаях мучени, пылесоссем, микроволновкӑсем вообще ӗҫлемен. Пурин те нумайӑшӗн кунта холодильниксем те ҫунса кайнӑ. Йывӑр пулнӑ кунти пурнӑҫ. Ну, вот, государство выделять тунипе халь оперативно питӗ ӗҫлерӗҫ кӑҫал. Пире свет туса пачӗҫ. Ягудар ялӗ электричество ҫутипе тивӗҫтермелли программӑна кӗрсен тинех ял ҫыннисемшӗн кӑвак хуппи уҫӑлнӑ. Анчах та подрядчиксем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламан. Чӑваш Республикин строительство министерстви ҫӗнӗрен конкурс ирттерсе ӗҫе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакана суйласа илет. Подрядчик темиҫе ҫул пыракан ӗҫе пӗр эрнере вӗҫлет. Халӗ Ягудар ялӗнчи сад урамӗнче электричество юписене лартса пӑралуксем карнӑ. Тинех кунта подстанци те пур. Кӑҫал правительство пулӑшнипе вот кӗске вӑхӑтрах август уйӑхӗнче 5 эрне хушшинче ҫӗнӗрен шведсене туса пӗтерӗҫ ҫакна, линисем хочӗҫ. Ку вара Канаш районӗнчи Вӑрман выселки ялӗ. Ялӗсем расна, йывӑрлӑхӗсем вара ҫавсемех. Подрядчиксем тивӗҫлӗ ӗҫлемеҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗнӗ база шантарса пачӗ ку ҫӗн ҫулччен завод тӑвас тесе кунта ӗнтӗ ку объекта. Шанатӑр, кӗтетӗр. Шанатпӑр, кӗтетпӗр те. Республикӑра кӗске вӑхӑтра темиҫе ҫула тӑсӑлнӑ ӗҫе вӗҫлеме тивнӗ. Вун-вун яла тинех электричество ҫитнӗ. Йывӑрлӑхсем пулнӑ. Программа ӗҫленӗ тӑрӑх недобросовестный подрядчиксем пулса, 4 подрядчик. Вӗсемпе контрактсене суд урлӑ хупнӑ. И вара ҫавӑн хыҫҫӑн ҫӗнӗ подрядчиксем ӗҫлеме пуҫланӑ. Хальлӗхе пӗтӗм йывӑрлӑхсене пӗр ирттернӗ. Ҫав программӑпа 223 ялта, 223 ҫӗнӗ урамра электричество килмелле. Вара ҫитсен хальлӗхе юлнӑ ултӑ ял ӗҫӗсем декабрь уйӑхӗччен пӗтермелле. Укҫине илнӗ, анчах та ӗҫне пурнӑҫламан. Кунашкал компанисемпе суд приставӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсене ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫламан организацисен реестрне кӗртнӗ. Малашне вӗсем патшалӑх тата муниципалитет ирттерекен аукционсене хутшӑнаймӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров.